Haydalak narana tini kasa bagan phongnai chini thaipung bagan naina bidi uglu logo thaipung bagan tongo nana tinang phongnai I kona sidi thaipung thai kwbangma ang tongo naina di paithak jora nang kaham khe phunuknai yang bagan wasol bagan thaipung no naji ko thaipung bai kwbangma thaipung nai ko yang tai tongoi buphang rok kayang o tai khoboro thaipung rok line amoro jutna buphang thaipung bangmani arki tabu tongkho naina ji ko thaipung bagan ari bwthai kwbangma janta thaijak bwthai rok ba thaipung bagan o phaimani tini kisa dollang norang no phunuknani bagui iko naina di paitha jora naitongdi dollok thaipung kumun bo nungnai tini ang thaipung kumun khaklangnai I koma thaipung naji hachi jaga thai tongkha dekha aboro thaipung kwthang mangsi ko muya kho monang jora rogo tei nuknai rok thai thuisa mungkha tabukbo naina di ko dollok ang thaipung bagan o phai thaipung kumun tong hwnna naitongma phaimani thaisufunu mai ang tongkha haibano oro nai naigena ikoro oro kumun tongo kwthang khangna hanai khangmase kumun si kwlai phali thaisa ang kwthang kumun ni seme tei ko naijai obo kumun ta iko kwlai haika thaisa iko kumun siyangkhai saisimai angkhai haibano ang kwthang rok khaka thaipung kumun ang kwthang khaktwlang sai tai iko kwthang khaka o thaipung thogo kuphur jachi kwthai tong tha swngabo bokra jikon khai kwthang ang kwthang khaktwlang kha nogo munui chanani hinui kwthang twlangkha kumun khe twlanglia belai petetek wngkha kumun hwnkhe kwthang no twlangkha paitha jora naitongdi dollok ang tabuk kwthang no tongnai sapta kaisa photo khaisa munu thango dollok ani o thaipung khakmani bagan rok nai bahaima tongkha video chajak wngkha like tei follow tei share khaina khai redi jotono dollok subscribe khai redi tei ano support khai di tei bang kaham video norokni bagui tui heimanani bagui ang chaitongnai wngkha tini ang thaipung khakmani dollok naimani norok bahaima tongkha iko ang thaisima malangsio iko omo kwthang no ang bono munui sanai dollok ani video nai bahaima tongkha ang asukani tonton sibui no bye bye comment khai sadi.